Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, Teu ʻiate koe maʻu pē. Potu folofola, ʻAisea vahe 43 veesi 2, ka ke ka ʻalu ʻi he vai, teu ʻiate koe. ʻIo, ʻi he ngaahi vaitafe, ʻe ʻikai te nau lōmekina koe. Ka ke ka laka ʻi he afi, ʻe ʻikai te ke mōfia, pea ʻe ʻikai lave ʻa e vela ʻo e ulo. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa ʻeku Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi. ʻOku ou lau Tamai ki he ʻAfiona, he kuo u ʻiloʻi he ʻaho kotoa pē ʻa e ope mai ʻa hoʻo ʻofa ʻo u lave ai. ʻOku ʻikai ke ke lau ʻeku faianga mo ʻeku ʻalu mo foki mei he ʻAfiona, ka ʻoku kei mahulu ange pē hoʻo ʻofa. Mālō Sīsū e ʻofa. Fungani foki ʻeku fakafetaʻi ko hoʻo hifo mai ki māmani ʻo hake ki he funga ʻo e kolosi, koeʻuhi ke u lau ai he kau, pea u kau he lau. Ko hoʻo folofola tonu pē ia he ʻaho ni, ʻaki hoʻo fakalotolahiʻi au, kapau te u nofo maʻu ʻiate koe, kapau te u tui ki he ʻAfiona, te ke ʻiate au maʻu pē. Ko hoʻo talaʻofa ia he ʻaho ni maʻaku, kapau te u fai ho finangalo mo muimui maʻu pē kiate koe ʻaho kotoa, ʻio, ʻe ʻikai lōmekina au ʻe he fili, kapau te u laka ʻi he afi, ʻe ʻikai te u mōfia, pea ʻe ʻikai lave ʻa e vela ʻo e ulo. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Tauange ʻoku lelei pē meʻa kotoa mei he feituʻu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei ai, mou fanongo mai mei ai. Ka ko e folofola ʻa e ʻaho ni, ko e taimi ʻoku tau tui ai ki he ʻOtua, ʻoku tau ongoʻi pē ʻa ʻetau malu pea tau hao he fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni. Pea ko e taimi pē ʻoku tau mamaʻo ai mei he ʻOtua ʻo takitaha fai pē hono loto, ko e taimi ia ʻoku tau ongoʻi manavahē mo tailiili he meʻa kotoa pē. Kau talaloto atu eni kiate koe ʻoku ke fanongo mai. Ko e taimi lahi ʻeku fononga mai he vaʻa hala ʻo e talavou mo e finemui, naʻe ʻi ai ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni hala ki heʻeku moʻui. Naʻa ku tangi he ʻaho mo e pō, naʻa ku loto mamahi, naʻa ku loto moʻua ki heʻeku ako, kae ʻumaʻā ha ngāue ke u ngāue ai. Naʻa ku ongoʻi ʻoku ou paea ʻo hangē ha taha ʻoku ʻikai hano tauhi. Ka ko e taimi ne u tali ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻeku moʻui, ne u ongoʻi ʻeku fiemālie, pea ʻaluʻalu tonu pē ʻeku meʻa kotoa pē. Naʻa ku ongoʻi ʻeku nonga pē ʻi he meʻa pē naʻa ku maʻu, naʻa ku ongoʻi ʻoku ʻikai te u paea, he ko Sīsū pē ʻoku ma feohi. Mo e hā fua e ngaahi tāpuaki ʻo ʻeku feohi pea mo Sīsū. Pea ʻoku fakafetaulaki lelei pē ia mo e folofola tonu mai ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, teu ʻiate koe maʻu pē. Ko e kakai pe fāmili pe fakafoʻituitui ʻoku nofo kia Sīsū, ʻe ʻi ai maʻu pē ʻa Sīsū ke tauhi kitautolu. Pea ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu, pea mo e uki maʻa kitautolu, ke tau nofo ki he ʻEiki, fai ʻa hono finangalo, lotu ʻi he houa mo e miniti kotoa pē, he ko ʻene palōmesi ia, te ne ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.